Оролларга күкүрус, олон қохут, уус оҕонньор. Тааттолуухун норо таймнитин жеэтин директори хаһаастыбыннай чааска солбуяаччы Спартак Теряков. Күннэй кини кыыһа, таатта чурапчулуустарын военный комиссарын көмөлөһөччүтэ Айталина Атакова. Сыкына күннэй жөөгете, тааттолуухун норо таймнитин жеэтин методиха Лариса Турнина. Боя күннэй жөөгете, Иван Александрович Аргунов атынан тааттатағы кин библиотека методиха Саргалана Ефремова. Жур кыра үөрехтэх партиялах эдеркеһи, тааттатағы бахару тары сулуспа командира Дмитрий Собакин. Кинэс бииктере, кулак, кинэс уола, үөрехтэх. Жохсоҕун нэһилиэгин баһылыга Петр Захаров. Түптүр хара, кетчегей бай оҕонньор. Таатта Народный театрын ветеран артыыһа Иннокентий Заболоцкай. Нүкен колхозка сыгарым киирэр бааһынай, таатта улууһун норо таймнитин жеэтин специалиха Николай Ануприев. Най биллиилээх лоодур. Баяс СХПК салаяччытын солбуяччы Зиновий Варламов. Акым колхозтаах оҕонньор. Уусуран самодеятельность ветерана Роберт Неустроев. Джона, бригадир. Тааттатағы олох жахах коммунальна хаһаайство үлэһитэ Илья Одинцов. Карамаска, бандит, күрүйэх. Тааттулуһун тэриттэлэри техническай хааччайытын муниципальной автономной тэриттэтин директора Виктор Другин. Куочай, сэрбейджит ичэн оҕонньор. Тыараһын эһилиигин уусуран самодеятельнаһын ветерана Степан Собакин. Сайылык жахтара Прогресс потребительское общество үлэһитэ Татьяна Лазарева. Капрал, тааттатағы пенсионное управление специалиха Руслан Ковляков. Звукорежиссер Михаил Варламов, художник Иван Малышев, режиссер Валентина Бурнашова.